Ҫуркунне ҫитсен хӗвел хӗртсе пӑхать. Чылайӑшӗ ҫутҫанталӑка туртӑнать, выляҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Анчах та хӑйсем хыҫҫӑн тирпейсӗрлӗх хӑвараҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче те ҫавнашкал вырӑнсем сахал мар. Вӗсенчен пӗрне пирӗн ӗҫтеш Алексей Зотиков ҫитсе курчӗ. Сӗтел икӗ тенкел. Уҫӑ сывлӑшра канма кунта пӗтӗм майсем пур. Эпир ҫитнӗ чухне ку вырӑнта икӗ ҫамрӑк ларатчӗҫ. Пире курнипе кайрӗҫ. Хӑяр банкине те пӑрахса хӑварчӗҫ. Унпа пӗрлех кунта чылай каяш выртать. Пластик савӑчӗ, кӗленче, пӑкӑ, хутаҫ тата ытти те. Паллах, пӗр талӑкра пухӑннӑ япала мар ку. Ҫут ҫанталӑкра каннӑ хыҫҫӑн ҫӳп-ҫапа пуҫтармалла. Анчах та кун пирки чылайӑшӗ те пӗлмест, те кутӑнланать, те урӑх сӑлтав. Вообще это проблема. Каяш ыйтӑвӗ ку вырӑнта кӑна мар, чылай ҫӗрте ҫивӗч. Хӗлле ҫынсем ҫӳп-ҫапа унта-кунта пӑрахаҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитсен, юр ирӗлсен вӗҫех ҫиеле тухать. Пӑхма та хӑрушӑ. Елена Акилова ку ҫырма урлӑ тӑтӑшах ҫӳрет. Каяшсем выртни пикен чунне ыраттарать. Ҫивӗч ыйтупа кӗрешме кашни ҫыннӑн хӑйӗнчен пуҫламалла. Ачасене, тус-юлташсене тӗслӗх кӑтартма тӑрӑшатӑп, пӗлтерет ҫамрӑк. Ку ҫырмара канма хатӗрленӗ вырӑнсем татах та пур. Анчах унта та савӑнмалли ҫук. Йӗри-тавра ҫӳп-ҫап кӑмӑла хуҫать. Тирпейлесен таса, ҫапах та вараламасан тата тасарах. Ку сӑмахсене вырӑс ҫыравҫи Антон Чехов 19-мӗш ӗмӗртех каланӑ. Ҫапах та ку каларӑш халӗ те пӗлтерӗшлӗ. На территории Чувашской Республики реализуется региональный проект. Чӑваш Енре каяшсене уйрӑм пуҫтармалли программа пурнӑҫланать. Районсемпе хуласем ҫӳп-ҫап пуҫтармалли вырӑнсем палӑртнӑ. Эпир республикӑра пурӑнакансене яваплӑрах пулма ыйтатпӑр. Ҫут ҫанталӑка упрасси хамӑртан килет. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пуҫтармаллине тӑтӑшах калаҫҫӗ. Чылай каяша тепӗр хут усӑ курма пулать. Ҫакна ачаранах вӗрентсен ҫут ҫанталӑк та тасарах пулӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.